Aja hili rāzangda khaleiya church member Varewui naongarā ithum saikora, rākazipda khalei hi, pharāda khalei hi, hithāda leimamangli, shimli ot sākhavai maleimada, kalikha vākhavai maleimada, atam hi kasāla sāhaoda, shimli pamkha sāhaida, ishiwui hall li teokha mukuimeida phākharā khipākha mazangsāmara. Mumbai apam hiva ngalang zanglāk kahai, kachichāwui ot, shimwui ot, otpamwui, kala apong ngatei ngateida Sunday lila shuti kala free time mangavāmana. Aja zimiksho ngachun hili pharāda khaleiya iram saikorawui kharing purpose hi avāva leiserda kaji hi iwui shitkasang leichaowa. Aja ishiwui home, ishiwui yaokahomala lam maleithura, awui ot khangatei vang akha vang church kasailaga awui chili zatda lei, awui ot sāngai saikorala khamahaiya sokhami sāranu. Atam hina khuimihaolu da chonthang Sunday li ili, ana ili entrust kasā eina ngashida ina khi matuisikhala da Vareli pomanglaga Vareli ngasanmanglaga ana ili chitheikami tuipam chi athang ishiwui Bible pāshokmi ataona ringphālāk eina tharchari eina pāshokmihaira. Chi ithum aringshun shimeikha share sārumra. Kashinakha kui masungchangda seihā sāsa. Kharinga kathara, tharkhamathenga, oksa Akhava Proho Varivara, nawui naongarāna aja pharāda khalei hi, Proho khipāli phākharā maningmakho, nali phākharālāka. Khalumshanmida ithum saikorawui wuklung ningpamna samphangmilu. Narao khangazana makathuka iwui morchai maleila wuklungli na sāpaimida, nawui mingli teomeikha mataikasang, rarkasang, phikar khamangla nawui tui hi shokngasakmilu da napāngli horsangda seihā kasāna. Manglā Katharali napāngli horsangda lei. Jishu mingli. Amen. Aringshun ithumna Gospel of Mark wui eina khuikashok, mi khangapeowa mirin, mi akhawui khararchan eina ithumwui mirinli kateomeikha ngaheolaga arui ithum ngasan ngarumkhavai sāsa. Ishiwui choir bingna athang laa kasā chili, iwui vangva, ina arui teomeikha ngarān kahaiya, Varivarana ili chitheimi kahaiya tuiphong hili relate sālāk kahaiya laa khani ithum sārumhaira. Chili lāngda mikahaiya topic chili atao Warngamna mathālāk eina laa einala sāmihaira. Iwui haokaphok eina iwui akatang message hi ngararrik eina ithum laa einala khanganā samphanghaira. Hili Gospel of Mark, Gospel of Mark hiva rilāk kahai gospel akhana ji. Atam chilila kala aruihonla kathema scholar bingna Gospel of Mark hi rilāk kahai khararnao akhana, kathema akhana, manglāli thuklāk kahai, rilāk kahai akhana kakapina kaji hi shānkhui samphangda lei. Kala Mark kajiwui lairik hi Jishu Khristawui tamkachithei, kala awui ot, kala a hi khipākhala kaji hi present kasāna ji. Kala hina Rome li leida khaleiya Vareshinaobingli kakapi, kachiphun chithina, gospel na kaji hi ithumli shilāk eina theingasak. Hiwui Gospel of John, Gospel of Mark, chapter 10 hi Jishuwui miracle kachungkha kasāwui ngachaili, okathuili ana leida leilakha, naomeikap kaja awui final miracle akhala sāi ji. Jishuna khanaowa haptali awui kathiwui krush li kāki kachiwui shongza chi mahaophokchaoranglaga, awui triumphant wui shongza chi mahaophokchaoranglaga, okathui apamli ngaleili ana naizatda khaleiya mirinwui khanaowa miracle akhana da ithumna record li samphanga. Miracle hi kali samphangkhala jiakha, kali shokkhala jiakha, apamna Jericho, Jishu Khristana Jerusalem li tākhavai, Shongfa zatda leilakhawui. When Jesus was passing by, Jerusalemli tākhavai ana shongfa makānda zatlaga, apam akha, Jericho, Jericho kharewui New Testament, Old Testament wui Jericho pa maningla, Joshuawui atamli wui khararchanli kazangpa chi maningla, New Testament Jericho, Herod the Great na sākā kahaiya commercial area akhali, ithumwui Mumbai kathā city akhali sākā kahaiya building, Jericho kaho apam akhali leida khaleiya mi khangapeowa, amingna Bartimaeus kachi mi akha leisai. Khararchan hi ithum katongana theisera. Sunday school li ithum shāhaira. Lecturer, pastors kala preacher kachungkhanala matui, kachungkha matuikahaiya, theiping kahaiya message na, tuipamna. Kha aja ngashunla na ili khi matuirikhala kaji hi Varena ithum phāzangsa. Khararchan hi ithumna, ina shikha pāshokhaoga. Hakmeida ina kapikahaina. Mark chapter 10, verse 46 to 42. Then they came to Jericho, as Jesus and his disciple, together with a large crowd, were leaving the city. A blind man, Bartimaeus, son of Timaeus, was sitting by the roadside begging. When they heard it was Jesus of Nazareth, he began to shout, "Jesus, Son of David, have mercy on me." Many rebuked him and told him to be quiet. But he shouted all the more, "Son of David, have mercy on me." Jesus stopped and said, "Call him." So they called to the blind, "Cheer up, on your feet, he is calling you." Throwing his cloak aside, he jumped to his feet and came to Jesus. Jesus said, "What do you want me to do?" And he said, "Rabboni, I want to see. I want to see." "Go," Jesus said, "your faith has healed." Immediately he received his sight and followed Jesus along the road. Da ithumna ngatarti eina khararchan hi shilāk eina samphang. Ithum hili pamda khalei, ngachailila, spec hithāda sangda khalei, kachungkha sangda lei, kachungkhana masangda leimada. Kha Tangkhulnao hila, amik ngazanghaida, i hi kashoi kara chi, last roll bing chi matheilāk, hi roll khanimang thei chi. Ithumwui phasārinwui amik khangapeo pava maningmara. Amikva theiserlei, theingarokserlei. Hi hili khi lei, hili khipā lei, pamda lei, hi khipā nganingda lei kaji theiserlei. Mangālila, khanuklila. Kha, area of blind. Nawui mirinlila, iwui mirinlila, area akhali mi khangapeo leida leira. Aruili matuida khalei hiya, ithumwui phasārinwui amik khangapeo maningmana. Kha Bible na kahāng thādala, amik khamathingabing chiya, awui phasā hi tharlāk eina hai. Mik mathinghaiakha phasāla mathing. Mik mathinghaiakha ot saikora ngarirei theishap. Mik ngathinghaiakha ithumwui mirinliva sokhami khaklāk. Mik ngazanghaiya phasārinli mik ngazanghai hila, hiva, kala hiva akashongva maphālākmana. Ishāvāna reida, ina akha phaningunga. As, khanā akha makashā hipa hiliva, amik makatheipa hina sakmeikhara. Ili akha khuilu chi chiya, khanā makashāpa khuira. Amik makathei kaji hiva chotlāka, saklāka. Amik makathei kaji mirin hiva, atam chitharanva, oh, athumli morei sāhaida, makaphā sāhaida, ashiwui vang eina, awui vang eina hithākahaida leira, khonshikahaida leira kajiwui traditional, Jews wui traditional khangazek kala khamashat leida ithumna Bible li kathei samphanga. Hili Jishuna Jericho chi rākakān eina, ami khangapeo china, ava baker na, khangachā baker bingna pokida khaleipa chiva mi chungda rākha, yo, ya aja pheisā chungda samphangra, kachungkha pokhuira, ili kachonla milapaiya, khamuila herda milapaiya, sinā lupāla chungda ili herda mira, awui business shong yanglaga, akachangkhatva chi prepare sāki. Oh, Jishuli ngasolaga, sākhangazabing ngasolaga, mi kachungkha rāda lei jikho. Chieina ana ningli khi prepare sākhala? Ina aja darkar sāmeikap kaji chi khi do? Zatla maningthuda, awui kashan kachongla maningthuda, awui sinā lupā chiwui vang, awui shimkhurli yangkhavai chila maningthuda. Kha awui determination chi, "Jesus, the Son of David, have mercy on me." Hey, Davidwui eina kharā Jishu Khrista, ili khalumashanmilu. Chitharan chili mi crowd china, "Hey, khangazanna, nana khi sāthukda, nawui vang Jishu atam maleimana, nali ngahānkhavai atam maleimana," da kachungkhana phinghaoda. They rebuked public. Crowd rebuked him and told him to be quiet. Kasai kapamlu. Kha mipā china mapamthuda. Ithum mirinli Varivarali phāra, Varivarali i nganai matok thuihaora jiakha, ithumwui khonai, ithumwui ngasotnao, ithumwui, even the roommate, kala ithumwui ngasoda ot kasā apong kachungkha eina ithum hakngarāhaoda, hakngarāhaoda, comfortable makasārāhaoda, mangasopamngairāhaoda. As, ya, mamangluimara, as, ngasoshihaora. Ya, misheluimara, as, ya, teokha. Ma, khipāli ngasovāhaora, khipāli ngasozatra, khipāli ngasopamra, kachikathā vangva. Nana Varivarali nganai kharā tharanli, Varivarawui apongli kaphā tharanli, kachikathā vangva comfortable masālui. Ithumwui mirinli hikathā situation hili mipā hina mangasāmlākla Jishu Khristali samphangkhavai ngasunvā kajina. Jishuna ngasāmei. Bible li ngareikha hānga. Jesus stopped and said, "Call him." Mi khangapeo, saikorawui ngachaili makathuka a chili holu. Chieina yaruina, "Hey, khangazanna, nali hodalei kho, ho ringphālu, nali hodalei, ana hodalei." Arui ithumwui ngachailila, church li rāda khalei ithum hang hi kashunghaida kharā maningla. Ila hili kashunghaida nathumli ina preach sākhavai khanganing maningla. Kha Varivarana ithumli aja ngazinla, arui ngashunla, ithumli calling you. Nali hodalei, nali ngahānngaidalei, nali matuingaidalei, nali ngasamngaidalei. Nana kachangkhatta mi khangapeo hithāda, i aja Jishu Khristali tuipam akha eina, laa khon akha eina, Bible pāmiwui eina, kala laa kasā khamiwui eina, home missionary wui eina, seihā kasāwui eina, ili akha sokhami samphanglākra da nawui ningkachāng chi, nawui purpose pa hi ringsik eina, mashungrik eina rādalei kha, mashoilākla. Mi khangapeo pa hili Jishuna, "He is calling you." Jishuna hāngda, na khi ningchāng khala? Nawui mirinli ningchāngmeikap kaji khikhala? Ina sāmikashap chi khikhala? Mi khangapeo pa hina, "As, ili pheisā khamilu sei. Ili kachonnao khamilu sei. Ili khamuinao khangayartāmilu sei," chilāk. "I want to see." I theingai. I mik rakngai. Ili raimilu machimana ili. I theingai. I khalatta i khipākhala chi theingai. I pāng hi kathā, i phei hi kathā, iwui azak hi kathā khala kaji hi nali ngahiaolaga i theingai. Kachangkhatva, khangatei version li, "I want to see you," ji. I nali theingai da mipā hina pokshi. Jishuna, nawui shitkasang manga eina na kathei samphanghaora. Zathaolu. Zathaolu. Go your way, ji. Nawui shongfali zathaolu. Mipā hina kathei eina, yo, iwui shongfa kachi do machi. Iwui shongfa chi nana jihaoda. He walked alone, roadside, followed Jesus along the road. Jishuna zatvākida khaleiya pam chili ala zatvāhaoda. Ana iwui shongfa hi, oh, chi shongna south shong vāhaora, i shong north shong vāhaora machili. Iwui shimkhurli phāvāluihaora machili. Oh, iwui ngasotnaopa ngaraida lei machili. Oh, iwui kharewui mipā chi, chili vāhaora machili. Mipā hina, yo, i kali vāhaora, nali shurthuihaora, shurthuikahai di. Yes. Aja hili rāzangda khalei, hili rāzangda khalei ojāli maleikha matheithura. Kha nawui, iwui area of blindness, apong khi eina nawuili Vareshi sāda khaleili ngapeoli khala kajipa hi mi avavala yangsangsi. Gospel message na. Khangatei kachungkha khararchan mahāngmara. Khangateiwui newspaper wui, khangateiwui news mahāngmara. Kha Bible na matuida khalei arui changva Bible pāli focus sāsi. Nawui mirinli khina nali ngapeongasakli khala? Nawui mirinli kakhāngna, makhāngkharar hina ngapeongasakli la chang. Nawui mirinli kashan kachon hina khangatai sāda nawui Vareshi mirinli phinda leila chang. Nawui mirinli angerness, malungvāt kazar hina maram sāda nawui Vareshi pheikārli ngazanda leila. Nawui mirinli nawui otpam hina important sānaida Varivarali maphākhuiranla. Nawui, iwui, chisei, mirinli khina do, phasāwui khamathannala, lupāwui einala, kashan kachonwui einala, kachikathā maramwui einala, ili aja ngapeongasakda khalei, nali ngapeongasakda khalei area chi khikhala? Ithum khipākha Vareshi kashunghaira kaji khipākha maleimara. Hili, cho, lupā 1000 langda mira, nganingkalu. Khipākha maningkamara. Ithumwui mirinli khavāt makashung lei. Lāka. Chiwuivang eina i church li kharā leira da khui. Chiwuivang eina ithum saikora arui pung hitharan Jishu Khristana ithumli samphang khangai maram chi ali phāvāsa. New Testament wui atamli mi khangapeo kachungkha thousands lei. Ithumna record li yangakha, kha kachungkha miss sāhaowa. Mi khangapeo khani kathum samphanga, raikhami samphanga. Gospel of John lila pāluira, akha chi ngashunluira. Kha mi kachungkha, mi khangapeo kachungkha, aphei katek, kapang katek kachungkha miss sāhaowa, Jishuli masamphangrarla shimānkahaila kachungkha leipamma. Mipā hina khangatei doctor li, khangatei raimi khavai apongla maphāluimana. Jishu mang china iwui vang raikhamina kaji hi. Ithum mirinli apong kachungkha eina, hina kha, hina kha da phāung phākavā lei. Kha ithum ultimate solution, mirinwui kachangkhat haokaphok, mirinwui kachangkhat kachihān haokaphok hi, hili leilāka. Na i hi aja mathingrik eina i leilāka. Iwui phasā khamathing thāda, iwui manglā rinla mathinglāka lei kaji mi zangleikha, iwui sermon hi nawui vang khikha affect masāmara. Hitharan mi crowd hi ningchaili, athumna Jishuli phāngaiserda kharā maningda, kha Jishu khipākhala, ana khi sārakhala da, awui miracle chi theingaida, ana khi hāngnikhala chi nganāngaida, kachikathāva yangshia kasāda, sāthak khavai, kachikathāva manush khavai, kachikathāva ali khangtā khavai, khangarān sālaga zatda. Chiwui atamli mi kachungkha lei. Passover nganaihaida Jerusalem li tākhavai kachungkha zatpamma kaji hi ithum samphanga. Mipā china Jishuna hoda lei kaji eina khi sādo? Awui kachamma, awui coat, kachamma awui pon chi hertāhailaga Jishuli ngasamvāhaowa. Kala awui kachamma coat chi ungluilaga makhuiluimana. Zathaowa. Kachamma mirin chi horhailaga, kachamma otsak saikora horhailaga, kathara phonkhuilaga, mi kathar phonkhuilaga, kachihān kathar, destination kathar hao, phonkhuilaga zathaowa kaji ithumwui samphangsaka. Ithumna mik khangapeo katheiluishit, Gospel of John chapter 9 wui chili yangkha, ithumna chi khi samphanglei jiakha, a man born blind. Kapharāwui eina ali mik ngapeolaga pharā kathā. Jishu Khristana sākhangathabing zatkhavā tharanli sākhangathabingna ngahāna, amei, mipā hi khipāwui morei vang eina do, ana mik ngapeoda pharā kathā hi awui morei vangnala, maningakha ashāvā ashāvāwui vang einala, o maningakhala ishi zarpā ngarāwui vang einala da Jishuli ngahānda. Jishuna, ho, no, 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 maninglākmana. Awui morei vangla maningmana. Awui avā avā vang einala maningmana. Kha Varivarāwui mingli tekmatei khavai, Varivarāwui mingli tekmakhamatei phongshok khavaiwui vangna da ithumna samphanga. Gospel of John chapter 9, 1 to 3 chi yangkha, hili in connection to atam chili tharan Jewish wui tradition li, culture li, mi khangapeobing hi morei kasā vang eina ngapeohaina. Phei khangashonbingla shimkhurna morei sāhaoda khonshi kahaina kajiwui judgment, khangazek khararchan kasā kaji hi leipamma. Aja ithumwui Vareshi mirinla chi leipamma di. Mi akhana kazāhaowa jiakha, oh, kathā shiwuili khi khonlei. Ha, aja thao jimo. Ai, ashāvā ashāvāna chi thao jimo. Shanaomayarana chi thao jimo. Mi chili meo jimo. Chi thao meo jimo kajiwui yang khararchan hi ithumli maleito. Mi akhana kakazā kakhanang tharanli, or even kathi kashok tharan, hikathā atam tharanli, Vareshi ithumbingla ngazanmo. Ashina ashiwui lui ngapaikhuihaowa jimo. Ashiwui luipam chi, ashiwui ngalei chi ngapaikhuida, ashi awui naoli rāta jino. Ashi nao hi thāda shaishi haino. A thāda cancer kazā haino. A hi thāda chi hospital li ngahānlei mo chi. Ashi nao chongchong chung thihailaga, ashāva hithālaga, kachiwui Vareshi mirin ithumlila hi kathāwui bichar, mi akhali negative judgment hi leiwo. Hi ithumwui khangapeo area maningla? Iwui vang hi khangapeo area na. Jishuna hāngda, awui morei vangla maningmara. Ava avāwui moreila vang maningmara. Kha Jishuna kahāngpava, Varivarāwui mingli tekmatei khavai, awui kazāt hiwui eina Varivarāwui pangshap chi manifest sākhavai, chithei khavai, phongshok khavai, Varivarāwui miracle li perform sākhavaiwui vang leira. Jishuna hāngda, confront sāda. Jishuna khi hāngdo? Zatvālaga mipā chili hokhuilaga rāngasakda, na chithāhaowa da chang, na nguihaowa da chang, khikha bichar masāluimana. Jishuna pamzanglaga, awui machor khuilaga, teomeikha ngalei hi neolaga, awui mingli kahāng chi. Ngalei chi. China khi kachitheikhala jiakha, na ngalei eina kasem kho. Ngalei han, ngalei ngasāluihaora kho. Cho ngakarthuilu. Chieina leida khaleiya kharinga rakhong, go to the pool of Siloam. Siloam kaho tara khong chili, rakhong chili zanglu. Jida. Kharinga rakhong. Chieina mipā china zattālaga, rakhong chili zanglaga, mathingrik kahai tara chi ana zangkhuilaga, awui mik chi pheokatā eina, tarawui khamathing chi, mirror, azak theihaoda. Yo, i hi khipāila? See yourself as God sees you. I can see myself as God sees me. Ya? Varivarāna ili kathei, i hina da katheipa hi, i hina chang. Da awui mathingrik kahai amai chi, awui phasā chi, awui mirin chi, awui kachihān kathar chi, awui mirin shongza kathar chi. Kharinga rakhong Siloam kaji hi ngatei significant sālāk kahai rakhong akhana chi. Atam akhali Hezekiahna mirin kasei sangmilu da Vareli poda, kazāt eina raimida, Varena zingkum 15 kasei sangmi. Chiwui Vare ningshi sāda ana sākā kahaiya azing zangmida, apam kachungkhali ngashunvālaga, ngaleiwui ngashunvālaga, tara kangreilila, season mangvāla, leiching kachit rakhong. Chieina chili pamda khaleiya mibing china tara samphanglaga kharing samphangi. Jishuna, "I am the living water." I kharinga tarana. I kharinga rakhongna. Iwuili kathem maleimana. Iwuili zatkahai maleimana. Kathem makhanangda, kharinga rakhong ithumna kali samphang do chi? Kharinga church. Kharinga church. Christian sākā kahaiya church li phārālu. Go to your church. You can see. Na hi khipākhala kaji hi na khalatta, na khalatta shimli pamlaga, otpamli pam matheirarmara. Shitkasangnaobingna kazipda khaleiya church, Khristawui kahor church li vālu. Chithākha, oh, na theira na khipākhala kaji chi. Varena nali kayākha leishida, lumashanda, nawui mirinli, okathui apamli chihorālaga, awui purpose chi samphanglaga, nawui mirinwui tangmangda khalei hi kahor ngasālaga ringluikhavai kaji hi, go to the pool of Siloam kaji hi chili ithumna samphangi. Mark Twain hithāda hāngi. Mikumo mirinli hakmeikap kaja, mataimeikap kaja zimiksho khani lei. Chi khikhala jiakha, nawui kapharā zimiksho eina mirinwui purpose kharing samkaphang zimiksho khani hi mataimeithui kaja mi avāvawui zimikshona. The day you born, the day you found your purpose. Cha ithumna, thākha kachangkhatta, ara, atam chitharan hi, athumna kahor sight, kathei chi khipākhala da ithum phākharā tharanli, Gospel of John chapter 1 wui chi ithum pākha, mathingrik eina samphanghaowa. In the beginning was the Word, and the Word was with, and the Word is God. Varivara, Jishu hi kahorna. John chapter 1 verse 4 li ithumna khayang tharanli, "In him was life, and the life was the light of man." Verse 5, "And the light shineth in darkness, and the darkness comprehended it not." Verse 9, "That was the true light, that was the true light, which lighteth every man that cometh into the world." Ithum Psalm 119 li, verse 105 li, "Your word is a lamp unto my feet and a light on my path." Samphangda. Ithumna aja kahor phāzakda khalei hi kali zaleikhala? Church li lei. Kala kha Varivarawui kathara, Bible li, Varivarawui tuili, nawui mirin, iwui mirin, ngathumhaida lei. Nawui kahor samphangluishitlākra jiakha, Varivarawui tui chili pākazang tharan samphangra. Atam akhali street li yaronnao akha rida ina laa hānghaira, kha mi kasār kachungkha rāda hāngluihaoka. Street boy akha, yaronnao akha, hithāda town akhali, city akhali, yaozatsai jiko. Chitharan, ana dukan khamathā akhali, awon khamathā akha khaninghailaga yorkasā chi thei. Chieina khikha ana maphaninglākla awon chi nao chi matheida, lak sāda zanglaga, "Itao nawui awon hi kayākhala i khuihaoga," da zang lokhuihao chi. Ngazin ngayā ana chi lokhuilaga ngayā shong awui khamakhao room chili unghaihaowa chi. Ngayā matheila chang. Ngathor chi samkaphang eina, ngathor horchamri kahai chili, Khamathā awon chi, awui makhao tot kahaiya room chili match masālākthu chila. Makhao tot kahaiya room chili khamathā awon chi haida khi kanā chang. Chieina ana phaninga. Yo, in order to match, iwui awon khamathā hi match sākhavai khi sārakhala chieina, awui zikrik kahai makhao tot kahaiya wall chi, as, hiva hi repaint sāluikani. Hiva hi paint kathar sāhaosei da ana church eina chi sākahai. Chiwui thili, awui curtain chi, makhao tot kahai, zikrik kahai, kak kahai curtain chi, as, hila khuishok haosei. Laga hi khanili match sāngasak haosei da match sāngasak. Chieina awui seat chi, makhao tot kahai, kak kahaiya seat chi, chila khuishok kathar sangluihaosei da ana kathar chi rāsanglaga, awui awon chi mangā eina, awui wall, awui curtain, kala awui seat, awui khuimarei chi, awui kum, awui ka chi, awui room chi tharchari eina sāhaowa. Chili khi hāngkhala jiakha transformation. Chili khangachei, ngacheichao kahai. Teomeikha khangacheila maningla ngacheichao kahai. Awui kazika khamakhao saikora chi Varivarawui tui hina, awon khamathā awon china, Bible china, Varivarawui tui china sāmathāser haowa. Ithum mirinli chi mathāra do. Khangazan leiwo iwui area li chong. Varivarawui tuina matuimira le. As, iwui tui matuili, iwui kasā khavāli, iwui kashak kazāli, khamang kazāli, i hi teokha rāmatamno. Varivarawui tuili phākharā tharanli samphanghaora. Nawui ka, iwui ka thā, sāmathā khavai. Doctor late Billy Graham na hithāda hāngda. While some books informs and other reform, only the Bible can transform. Ithumna market li, kala ithumna institution li, school li, college li, lairik kachungkha samphanga. Khamathā kachungkhala samphang pama. Mirinli kanā kapaiya apong kachungkha eina, ithumwui mirinli, even religious eina tangda ithumli identify sākapai leila samphanga. Kha the Bible can only transform jida. Ithumli Varivarawui lairik book, Bible mang hina ithumli ngacheingasakshapa. Mother Teresa na hithāda hānga, "The Bible is my best companion." Best companion. Iwui mashimmeikap kachiya ngasotnao chi Bible na. Sadhu Sundar Singh, India wui khararnao akhana kahāng, lairik kachungkha kapi akhana hānga, "Bible is God's love to the world." Okathuili leikashiwui lairik chiya. Bible is the God's love letter jina. Love letter to the world. Varewui leishat chithi chiya Bible na jina. John Hagee na hithāda hānga, "Only Bible has the answer to the problems of today's world." Ithumna aja okathuili ringda khaleili, kayākha rokmarāda khalei, kasak kayākha leida khalei, hiwui answer, chingri haikhavai solution hi Bible manga ji. Ithum mirin kachangkhat hi kali leikhala da ithum phākharā changli, thākha Varivarawui tuili, Varivarawui leikashi lukhamashanwui tui chili ngathum kahai maningmala? Ithumwui kahor mirinli kachili leiphalungkhala? Chitharanli Varivarawui tuili ithum mirin ngathumhaida lei. Kachihān mirin mang maningmana. Kazingram vāki kaji shongfa mang maningmana. Kha ithumwui okathuili leilakha kahor mirin chi Khristawui tuili leida lei kaji hi ithumli theingasaka. Chieina ithumna Bible li close in Bible, walk in the light. Apostle Paul na, Paul the Apostle na ithumli kahāngpa, kahorli yaolu, yaozatlu. Kahorli zatlu. Walk in light. Ephesians 5 verse 8. Akton pāmihaira. "For you were once darkness." Na tangkhamangwui nao sāsai. "But now you are light in the Lord." Khristawui kahor mangā eina na kahornao sāhaira. Walk as children of light. Chiwuivang eina kahora nao akha sāda zatlu kaji hi ithumli mararik eina samphanga. Aja church service li rāzangkahai ithum saikora mirin kahor kali leikhala? Nawui vang, as iya khikha tangkhamang maleimana da hāngpai. Kha Varivarāwui tuili phākazang tharanli, nawui khangazan nang matuimihaora, nawui kaphāla matuimihaora, kala nawui mirin kachangkhat kajiwui kahor. See yourself as God sees you. Varivarāna na hi hina. Ho, apam zingkhai na hi hi kho. Tower na hi hi kho kaji hi i matheirarmana, i khalatta matheirarmana. Mi khangapeo china turali zanglaga, awui zak chi katheina, o i ila sāda, ithum mirinli Varivarāli phākazang eina, kahor mirin, kala kachihān mirin, huinā kahai maningmana, Jishuna. Never too late. Mi khangapeo khanili Jishuna khikha mangahānluimana. Na mirin samphanghaifala? Mei, samphanghaifai. Na theingaifala? Theingaiya. Jishuna kharai samphangshok. Jishuna awui problem chi solve sāmida, mipā china problem chi solve kasā eina kateili mavāluimana. Jishuli shurthuihaowa. Tākam eina, ithum mirinlila, Varivarāna kachichāwui mirinli sāmikahai phaningkhuida, Varivarāli atam leilaga kashur, kala awui kahor naola sāda zatsa kaji hi ithum saikorali share sāngaina. Ningshilāka.